Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna ukchari. Ngasi mutaminarasi Napaldugi Marumda manga suba tangka. Reply halaktaba sum kushalakpaduda lingthoi machinda murum amuk soli. Kainu mana mo message reply ga toroktisina. Kanade phone oina tawshinge. Asi haina tomthin ge number du dial tawsili. Phone do switch off harakpaduda amu. Aya switch off ko thamjaline masigi mise kaya du yengune. Lingthoi message ama mu iduna thajilamlaga masu tumthakre. Mathangi numita ayuk anganbadani memchawbina ibungo hagolone thenge matamse ayorene tomthit mamit pangboy pangdaboy hoi haiduna kumlai memchawbina sa su imana lolamlabane nachanupido hawdokpiro adugane punna thakminanaba ima kithelgi pochai telukhige ko Asi haramlaga mama su thokre tomthin phone do maduna off amu hangi hangdokpaga message ama pasilai message to hangdoktuna yengbada asumna irami ami apani lokate marom ase tomthinna as sino mu kari hari jano ne ai khangjadre da mai londa se asumna machinda murum solaga hagotuna tauba yaba lucenba yaba pumnamak lucendana school chatnaba thorang tawri memchawbisu kaithelgi pochai tekpa loiraga hanjalaklaba matung chak ising toklaga kaithel chatnaba thoklai memchawbina ibungo nakoina chatpada yumgi sose ningthijana lolamuko tomthinna hoi ima nasal nupidi chatkrabro chatri ima aiga puna sapmina doine Nangbu cycle puaroidro natraga Suresh tatlaroi haibro Ima cycle do ngarang chen takre aduna khong noina chatoine Ihe adudi ngarang ne ima da haiba yadro nangbo ngarang na semoni dana Somdana lingthoi machinde isaiga nganglaga school chat na bama pilusilami la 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 Aigi nusibana tamba school di nungtigi setninge nungtigi kaninge Anjalina As je yare ba khonda duga tawa ngamdre hamena khongba yam male haiba Nang kalak pro ha hamena khongba mangira uchina khongba mangira na thau na te kusi Mi singsia chumba hayadi sawe do chumba jane ai ding asi kakta khangida Angang nang chatkhro cholo swaida ai sorane Hoi chatta chakhrage Nanggi hamingbo ngamjabi khonjel do yamna taning boy khalla male kaya do sitino masingangje nang ngaiko Matamna asum haukibana school kaba lusilakadawba tha ama mukta ngaisilakle Lingthoi amadi tomthin gi marisu asum nakshinarakli adubu nongmata nungsi haba wahaidudi phongdokna de mityengna utpanatana Nongma school da Sureshna Bye asum tu yengu tomthinna kaino sim tu yengu bo as lingthoi jam tu yengu haiba lingthoi yenglaga kaidaw haibano hane adum uridudi adum changlak tok lairaba sidaba Suresh na tomthingi mamai paituna laithoi Yengde yengu Tomthin lingthoi da mamit ka do maku mung longthok ka yengi Suresh na kamdauba hanagi lingthoi ka khetna bro ngasidia Bye lingthoi sidi kerdi tina napag lerame magun su am laiye laini ba Class matam oiraduna mapanda saraga lairamba maheroi khudingmak magi class ta changnarai oja su changlaktuna class ta larikana takli Lingthoi di momon tawduna tomthinda mifam hongdana yengaga lei Aise ngaure nahapu thengneraba mikup adudagi isana isabu masak khangjarakdre nahaki nungsigi irikna pumnamak mayoikre
Haksang kayat pumba. Khikpiduna nangi nungsi irik. Aibu nauna yening chongan biro. Sasaragi nangi nanakta ining tamna. Ojana lairik takpa tadaba makai lingthoi wakal ama tawduna lairi. Lingthoi gi matawduda Puspana tapna. Kainu mana mu tawrisina. Abena amu Oza lairi haibagase kaim khamdra mali. Masigi nupisi ngawdurubra kanum tawri. Thazana lingthoi gi pukchepta khujinna khangchik si. Lingthoi khangboi lakpoi khanglaw lawrai. Lingthoi na lawrakpaduda mayaroi pumnamak lingthoi da yengnarai. Gyan tarakpada lingthoi ikairai. Lairik taamiba ozadu lingthoi na pamliba bench mapadura changsilaaga aduga hairai. Ozana Kaidore adukana lawriduna. Lingthoi ithak thagat na khumlai. Sir, chum kaino ibema nangbu ipa pakhalidubo hasana hayune. Sir, mathaktagi chum ama tarakpa aduda laukthokibane. Oh, adugi oire. Ibema nakhoi sisu yamna kimankrene. Tanjaduda bell taraktuna ojasu thokre. Oja thokibaga lingthoi mamanabisingdo onsilaga hairai. Ngawrabro noibo mingondabu adukana sigidubu hongnabra. Thajana amu is ngawbana mana ngawraga aikhoidabu ngawbro kaina sono sidi. Homut ka loina saikre bema mi phajana nungairakanda. Abena amu mondrang na kaim kanaroi bema pambu pamadine phat haijalo. Mondrang tawbana kaim kanaroi. Hopta bidai sehouda maisa haido khangidana. Lingthoina amu ho masa khangdana kitang koijakhige. Masa khanglaga amu kanana khangba phat tokhibaso. Aduna ne masa khangdana sagatchaba manglanse sinabu pharida. School suti thaba matamni Suresh Tomthin amadi Purnima wari sa sadana mayumakai panglakli. Khangawdana lingthoina tunglomdagi. Tomthin amukta ngai khuo. Lingthoina korokpaduda Tomthin leithoktuna yenglubada lingthoina gari mathakta phamduna leibadu ure. Tomthinna kai haige lingthoi. Lingthoina sidam talao. Tomthin lingthoigi manakta changsilaga kaino hairao. Nangi nayum khangninge aiga chapminarasi lao nayum khangboina. Kaidigi madu pharak tanida. Mi Suresh khoi su yaurusidi. Adu kaidorage maina laksani. Mayum khangde sunatabadubu. Nang sidiba Suresh tana temi isal nupi su yauri haba. Pharak taakre. Adudi yare kaino moy ani dum lakminarane ai dum hairam lage. Tomthin machinda murum soli. Sidi mata manina. Kaino mu murum soliduna yam khanganingdabai waro. Adugi na temi pharak tana haijilapadu yawanimi. Kona dum khanglasu yabadubu. Pet ngang leiranu lao. Nang thoro aina thorodine mina kaino makhallani. Lingthoina Suresh ta amu onsilaga hairai. Suresh noi chatlamo ai thinbirage noi amase. Suresh ingak ngakna haifam tofong khangdana khumlai. Hoi. Lingthoina Tomthinda. Lao ko uyung chadana mu leiranu. Ai madu thawba heiroida. Nupa mandaba tawraanu. Nangi cycle number do aduna hena lubane. Lao, ai take lao. Nupida phana thongna paramba kai labani. Adubu saji amom amana pura phathagre handak matangsida. Tomthin yam hainada sangsilaktuna gari duda kakhalaga start tawi aduga seller do khanglei lekhatlui khangboi lakpoi break to mu khangpha phai. Lingthoi Tomthin gi manakta chungchinduna mananganda tap napi break phabaduda. Lingthoi su khangboi kariboi khanglaw lawrai. Kaino kari gari khutholaw thongno sans kalobiga tawine. Lingthoi gi khwai duda Tomthin khumpham khangda ikaina khanglaga lei. Lingthoi di Tomthin gi mawong duda machin khumdana nokpa khangli. Lingthoi na class duga seller duga chana na thawne nangi gari khuthau dudi mi hatpai mawong ni ne.
ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯋꯣ, ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯡꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯔꯣ? ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯪꯍꯥ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯎꯅꯦ, ꯍꯨꯡꯒꯠꯇꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛꯀ ꯗꯃꯥꯗꯃ ꯐꯖꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯀꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ, ꯀꯩ ꯈꯨꯌꯦꯡꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯕꯦꯠ ꯀꯦꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯀꯣꯏꯅꯩꯔꯕ? ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯎꯍꯩ, ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯁ, ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯠꯂꯁꯨꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯔꯦꯁꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯈꯪꯉꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯆꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯆꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ, ꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯛ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ, ꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯂꯥꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯣ ꯅꯆꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯆꯥ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯂꯪꯊꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯀꯥꯜꯂꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯧꯕꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯡꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯅꯛꯁꯨ ꯅꯛꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯂꯝꯂꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯄꯦꯜꯍꯧꯗꯦꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯁꯤꯁꯨ ꯕꯤꯠꯇꯤ ꯂꯩꯍꯦ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯦꯛꯀꯠꯄꯤꯌꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯦꯛꯀꯠꯄꯤꯌꯣ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ, ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯂꯛꯇꯅꯕ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯈꯤꯕꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯤꯡꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯛꯂꯒ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫
Tomthinna wakhalda manglingai tanjaduda Lingthoi phone tawrai. Tomthinna Hello Lingthoi na amuk Kaidorige Kaisu tawdeda Nasa ngamdabra ituk tukthabagum tawride Kaisu tawdeda nangi wakhalna oramgani Ado ai nangonda kainomta haige nang warauganuko Kaino warauganu kainaga tawrisna adum hairu kaino Ibani ponda wari saba loinabase kara lapthoklasi Ibani mak punsigi luraba tangkak ama mayok nagadawribane aduna ithauda pukning khara changmana phagadra khalle Lingthoi karimta kumlakte Tomthinna Kaidorage tumina lairade Lingthoi nason pikna harai Hairu Tarique Aina haribase akhoi animaki panaba khallagani aduga phone se ai pairoi khalle hayeng ai piraklagi handamukso Lingthoi wa amata kumdana tumina lei Lingthoi na wa ngangdana tumina leibaduda Tomthinna Kaidorage wa amata hairu Lingthoi Nangi haigadaba wa lore bro Tomthin lore Lingthoi ningamdaba khonjelda tapna hairai adudi aisu khara haiki nangsu masibu tabiyu ko nangi wabu aina kakpagi tik leisete adubu nangata loinaraga nongaijariba aigi punsibu khanghaudana nangna haidorakliba tajingum thoraba waheiduna thamoida saina amadi pirani Tomthin Lingthoigi waheigi artha khangdaba natte adubu Mamage yathang tungoi naroige khanna lepkiba phirebna thamoi kanbagi saklon lawkibani Lingthoina chaina ase punsigi oina ai khangjagi adubu aroibo oina napamda karigumba amatang haijagi masibu nangna soidana yabiyu ko aina ngamba oiradi ai soidana yage kaino hairo hayengse ibani school changdabida mafam amada chatlaga wari khara sanase Masi matang din nangna ayaba pibiyo matung tarakpa ay nangi napamda amuk hana yetlaro Nangna haning lido sida sum hairo Lingthoi warongna aina haijabase nang yaroi natra adugi nati phare ai yaragi nangna haibado Asumna wari khara saraga makoi ani phone do thamnare phone thamkraba matung Lingthoi mamitto Korokoina mitlu pirang ihaurakli Tomthinna hairakpa wahi singdu ningsing kapjari Thamoisina khanjaruba mahakna hinaktagi lapthokpagi mami taraklaba Mahaga naknarakata leiba pamjaba aibu manaktagi lapna inthorakani khallubada karamba thamoina penthoktuna leigani phar ai magi aningba apambadadi Kaidongoidasu yelaro adubu Pendaba ningamdaba kayaga loinana makhol thokna kapli Lingthoi pirangna thumatlaba maikai chotle ningolgi khazaido adubu aina matang kuinadagi lotuna thamlakliba thamoigi asengba nungsiba semadi mayek sengna khangallamlagi wakal kaya siga loinana ningsing kapchaduna nonganba ngairi Lingthoi Matangi numita hainakibagi matung ina Tomthin Lingthoi lakpa ngairi ngaki matungda Lingthoi su yoksilakle Tomthinna Kadaida chase habano Lingthoi pakum pirakte tumina lei Tomthin amukasu hanglai Kaino tumina leradi kadorage Kadaida chase habano haro Lingthoi nungaitabagi saklonda khonjel tapna hairai Khara lapa mafam amada chatse ngasida ngaroibo oina nafamda yetjage Lingthoina haidorakliba wahaidugi artha Tomthin su khangi gari start tawduna makoi ani gari do thauba horai Lingthoi gari do tongna khanjai Nangna thauba gari maningda kuina tongbu phanglabadi nungaini khalamba adubu ngasidi phanglaba mikup asida aigi phamdagi haraubagi minokto lapna chatkreko adubu nangdi aigi awababu ubidana nungi thamoi palamlaba ko
Wakal mawol khanduna milu pirang ihownana senglaba thamoigi chainakol adubu pirangna mahut sinduna thamoibu themjinjari. Tomthinsu ure lingthoigi milu anidagi atat akham leitena chintharakliba pirang adu. Garida paliba side glass tugi matengna lingthoigi mawong mataw adubu uraga tomthinsu thamoi kaidaba natte. Tomthin mathamoida tumina ninda tawjai. Lingthoi nangbu aina thamoi kahenba haibadu oirabra. Aisu nangbu khandabadi natteko. Mafam matamna yadabana mapan thokna nangine haina uthokjaba ngamdreko. Asumna leptana lakpana makhoi ani prakatigi phajabana thallaba ching amada thunglare. Tomthin garidagi kumthaduna akoibegi phajaraba mafam kaya adubu mifam hongba leitaba makai yengli aduga tapna hairai. Liri homliba nami banungsitki sahumda asang bahanau amadi labuk maikaida sangna hauriba hongna mayamsina thekna koina tantha chana jagoi saribase phajadra lingthoi. Lingthoi khumde tumina tomthingi mataw adubu pena yengduna lei. Tomthinsu wa makha amuk tarai. Chingmai parengda lana horiba ujan pambi sina mafam sigi phajaba amukasu magon hapli. Aduga awang maikaida tariba maitai ekhoigi thanigi yumjaw sina amu yengbada kayada phajariba. Lingthoi nason pikna tomthingi wadugi makha samtharai. Phajaraba mafam sigi marakta chaktariba chekla singsina aibu uraga noknari ikai khangde haiduna. Lingthoigi wahaiduda tomthin ngakladuna. Lingthoi nangna haninglidubu karino? Mane aidi ikai khangdabine adusu thamoi magi ningaine maram oiduna. Karino nangna haridubo? Aibu amukta wakal tahalu kadorage. Lingthoi mitludo pirang ihownana waraubaga loinana hairai. Tararoi khanna tadrabane kallagi ningna kankraba nangki thamoini nanga tinakiba loinakiba numittuda aina kayada haraujakhiba aduga ngasi nanga loinaba tinaba phanglaroi khallaba mikup asidadi aigi wakhalda nungaitabana pik thalle. Lingthoi aisu nanga loina ninge tina ninge adubo nangi khongchatka aigi khongchatka yamna khetne madunane aina pirepse lauriba. Karamba nangi aigi khongchatno khetnariba mado nangi khusemgi wahine. Lingthoi nangna nungai yaphaba imungda pokpa macha aduga aina lairaba pupang sudraba lukhrabi amagi macha kayada khetnaribano anise. Miyoibanabu lepke khanna chap yungno lepkhrabadi kananabu wahido semdokluba ngamgani. Adubu aina ngase haigedorbe wase aibu taw ngambi ikai khangde haina khanganuko tomthin. Nangna haninglibasingdo hairo. Tomthin aigi punsida nungsiba karino masak khangdana icham chamna ingaw ngawraga ilang langlaga leijaba punsine. Adubo nanga thengnaruba mikup adudagi thamoisida nungsibagi yening ama chonglaki maduna thori oiduna aibu nanakta chingchinki. Tomthin wa amata ngangdana lingthoina haribadu tumina taduna lei. Lingthoisu wa ngangna kappa horai. Ngasidi nafamdagi thorakliba wahai adu tajin oiduna thori adu thadatpiri. Ai waraude migi ihul khangdana khong thangjiluba aise yamna panglamle. Lingthoigi wahi singdubu taraga tomthin nungaibadi natte. Nuzagi tanoroba khazaiduda chentharakliba senglaba nuksibagi pirang ado taitok ningduna tomthin makhuto thangatlui adubo taithokpadi ngamjade. Lingthoi nangi thamoida hulleba ihul aisu khangdaba natte. Adubu isana isabu chaina pijaba thabakti ai tawningde. Nanga aiga punsi mahing yamna khetne. Aduna ai nangbu marup amadagi hena nafamda khankiba karisu leite. Tomthingi wahi khuding lingthoigi mafamdadi milu pirang chinthanaba maichak ama ohalle. Lingthoibu kapkano haina tomthina khamjinjaba ngamjade murti gum leptuna lei.
Ngahak tumina lainaraba matung Tomthinna achikpa ado thugairaduna hairei. Nangsu aisu punsiga aruba tangkak ama mayoknagadabagi ngaiduna leiribane. Masida thoina hena khanjingano. Lingthoi kappadi lepte kapna amuk hairei. Hoi, nangbudi thamoi kanba. Haikiba pirep hongdaba ngamba mine. Aduna khankidaba ngamgani. Adubu aidi ningsingba khuding chaina oirani. Lingthoi, kapkano. Nangna domaina tawbudo ai nungairamgadaba manbro. Marup amana marup amagi awaba uraga nungaigadaba kana leike. Lingthoi mitludagi pirang madi leptana chintharakli. Adubu Tomthingi waheido taraga nofet tawraga hairei. Ha, marup. Nangbu aigi marup. Nangna aibu nangi marup ne khallabasu. Aidi nangbu marup ne khankiba leite. Nangdi aigi ahanba nungsijakiba misakne. Tomthin nason pikna. Lingthoi wa makha tarai. Marup amagum khankidaba oibanane. Ngasi nangna ifamda lapthokna se haiba waheido. Thamoi masu kaituna pirang oina chintharakibase. Tomthin tapna thembada yaroi khanduna khon kalapna hairei. Pumnamak oidunasu aidi nafamda ahenba wakhal ama phawba khankide. Lingthoi tumina kaptuna lei. Tomthinsu Lingthoida yengduna mathanta thamoida haijei. Aisu nangbu nungsiye. Ngasi aina thamoi kanba amagi saklon lauribase ima amadi pabungi ningjabado thungnabagidamakni Lingthoi. Wakal asiga loinana Tomthinsu mitludagi pirang chintharaki. Ukiba tare haiduna mamaido fat leithoklaga lona pirang adubu teithoksei. Ngahaki achikpadu Lingthoina amuk thugairei. Phare, nangna aibu nungsibide haiba ngasidi ai khangle. Ai amuk hana nafamda yetlaro. Aigi isakse phawba nafamda amuk hana uhallaro. Adubu nangna aibu nungsirakpa mikupto ai ngaiki. Ai chokthaba leitana ngaijake ko Tomthin. Tomthinna nason pikna hairei. Lingthoi mapi teithoktuna chatlasira. Asumna makhoi ani mayum makai panglaki. Anida wahai machet ama phawba hainade. Asumna lakpana Tomthil khoigi thongal mapau yoroktuna Tomthinsu lehori. Lingthoisu hanna phawbo yenglamdana garido thauduna chatkre. Matang asida mayam pumnamakpu amuka hanna khuramjari.